Yhu, ndagqibela nini ukhe ndizikhuphe? Oh, yina bethuna usana lwam. Yhu. Caba uzikhupha uyaphi nandoda? Ndiye town kaloku. Ke. Enkosi. Yhu, ndancedakala. Kunini ndidinga umuntu ozondithathela itanki lam mntanam. Yho. Itanki. Uzodlula ngebhafu phaa eshop. Kuthiwa yintoni lani igama lesho? Ewe kaloku sana lwam. Kuthiwa kukwanto zonke mntanam undidlulele ngebhafu phaa ndifuna uxovula ingubo kuzawungena ihlobo ngoku. Yho, hayi andisayi. Yini mntana? Hayi kaloku ndoda sendithembe wena ngoku. Sendithembe wena mntanam. Yho. Oh Thixo ungavumi ngaye. Hayibo. Emfondini ufelani ngomso? Yho, yini inkosi, yini umuntu olunge kangaka? Yho, camango. Intoni? Yhe. Ha-a mandihambe icebo kwakule ndawo ndikuyo. Ha-a into exaba mandihambe kwalapha ngoku. Xa ndizawufa ngomso, mandihambe kwalapha icebo mna ndizahlala ekhaya ndizivalele oko. Eyi, intsumantsumane kodwa le. What if kule ndawo ndizisa kuyo yile ndawo ndiyogwintwa kuyo? Hayi malicacise eli gqirha mani, lithini malinabe mani. Hayi hayi khawutsho mntu omdala, hayi khawutsho. Hayi ndiyacela, ndiyacela, oyini igqirha lam. Khawutsho. Kuthiwe ndizawufa ngabani ixesha ngomso? Yho. Andiqinisekanga nto yakuthi kodwa uyafuneka enkosini. Kuthiwe ndizobe ndinxibe njani kanje? Noba uzobe unxibe i-overall noba uzobe unxibe ntoni kodwa uyafuneka enkosini into yakuthi andingetsho. Yiya nabanye bayile nto yakuthi. Ulale ngoxolo. Hey ubusuku bayizolo. Ndiphuphe ndisitya iiDoritos esawatshila apha. Hayi wena. Xa ndimangaliswa yinto eyi-one, kutheni umlomo uvuka ukrakra? Efowunini uzosixelela ngoba ubuyityelani ityiwa. He? Hayi ithi uyaxoka. Into zomnxilo madoda. Hayi mani, ithi uyaxoka fondini mani. Awunxili, awunxili uyashusha wena. Undixela uba le tyiwa ingaka, le nje ingaka nje igungqulwe ndim. Kaloku lele uyiphethe ubuzayifaka ekutyeni watipa. Hayi bo kodwa nkosi. Ityiwa.